Diyos marahay na aldaw po sa Indogabos. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to ang sa tong mga personal na intensyones, asin ang mga minasunod. Thanksgiving offered by Siste, Ami Serrano, Sis Cleo, Sis Del, Decena Eliantero family. For good health and safe travel of Euphemia, Ernesto, Terry Lausenciano, offered by Robredo family. Thanksgiving offered by Sis Del. For the souls of Purit Hiso offered by CRC. For the souls of the family of Ami Serrano offered by Ami Serrano. For the souls in purgatory offered by Doti Monte and Sis Melba. And for the souls in purgatory and souls of Gloria, Amado, Daniel, Avelino, Santo, Fermin, Lucenta, and Joel, offered by Brad Pao. Ngunyan iyo ang ikapitong Domingo nin taon. Ang tema kan selebrasyon yato ngunyan, iyo ang pagpahiling nin karahayan, pagpakumbaba, asin pagpatawad, bilang mga paagi, tanganing malabanan yato ang karatan. Minamaot nin kagurangnan, na magpahiling kita nin pagkamuot sa kapwa, bako ang maraot na pagbalos. Ang satuyang selebrasyon, pamamayuhan ni Reverendo Padre Jerome Pelahio, Mission Director kan Archdiocese nin Cáceres, as informator kan Holy Rosary Major Seminary. Matindog po ang kabos asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Marahay na aldaw sa Indogabos. Maray na aldaw man po, Padre. Sa ngaran ka na ma, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontang sa tong mga kasalan, tangani magkanigaw kita magsilibrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadyaw kay Santa Maria Dani na Birhen, sa kabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa ton Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
itaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga tao marahayan buo. Inoomang ikarin urukyami ka, sinasambami ka, sinasamami ka, pinapasalamatan mi ka, uri ka, takula mo, kamurawayan, kagurang na ng Diyos sa langit mo, Diyos sa makakamhan, kagurang na naking bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, hakika naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan tinapay, kay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan tinapay, buwan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kahiraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan orong kalangkan. Yesu Kristo kaibang kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Mamibi kita. Kagurangnan, danay mong ipagirumdom sa mo ang pagkaherak asin pagkamuot, na ipinahayag mo diyan sa imong aki. Tabangi kami na makaarog sa iya, sa tataramon asin sa gibo. Siya na naubuhay asin nagahade, kay bamo asin in Espiritu Santo, sarong Diyos, sa kapanahonan, nin mga panahon. Amen. Matukawan ka, boss, para sa liturhiya kan tataramon. An mensahe kan enot na babasahon, iyo na mamuot kita sa kapwa. An pagkamuot, kaipuhan na magkusog sa satuyang puso. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Levitico. Ang kagurang na nagsabi kay Moises, sabihon mo na sa bilog na Israel, magi kamong mga banal, huli ta ako na sa indong Diyos asin kagurang nan banal. Sa imong puso, dai ka maungis sa imong tugang. Alagad akoon mo ang sa imong katuod, tanganing dai ka magkasala hulis sa iya. Dai ka magbalos o magtanong, ninanggot laban sa mga aki, nin sa diri mong mga tao. Alagad kamuotan mo ang sa imong kapwa, siring sa pagkamuot mo sa sadiri. Ako ang kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. An kagurangnan, marahayon asin maheherakon. Kalag ko, magpasalamat ka sa kagurangnan. Gabos na uyas ako. Umawon ang sa iyang ngaran. Kalag ko, magpasalamat ka sa kagurangnan. Ang gabos niyang balaog, dai mo paglingawan. An kagurangnan, marahayon asin maheherakon. Pinatawad niya ang gabos mong mga kasalan. Binubulong niya ang gabos mong helang. Ang buhay niya inaagaw niya sa lulubngan. Ika ang sa iyang namumutan as sinaheherakan.
An kagurangnan marahayon asin maheherakon. An kagurangnan pagkaherak asin pagkamuot. Maluyang maanggot, mayaman sa herak. Dai niya kita pinapadusahan, susog sa satong kasaalan, dai niya kita binabalsan, susog sa satong kasumbikalan. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Siring na ang sirangan harayo sa sulnopan, siring kaiyan harayo ang satong mga kasaalan, siring sama na naheherak sa saiyang mga aki, an kugarang na naheherak sa mga natatakot sa iya. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. An Espiritu Santo, presente sa komunidad na nagkakasararo kay Kristo. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Dainindo aram na kamo templo ning Diyos. Asin ang Espiritu ning Diyos, yaon sa indo. An magraot kan templo ning Diyos, rarauton man ning Diyos. Ang templo ning Diyos, banal. Asin kamo ang templong iyan. Daiman lugod sa saindo ning magkasala. Ang naguhona na siya madunong sa kinaba na ini, magsamangmang tanganing maging madunong. Ta daw, huli ta ang kadunongan sa kinaban na ini, kamangmangan sa atubang ning Diyos. Siring sa sinasabi sa kasuratan, aram ning kagurangnan na sayang ang kaisipan kang mga madunong. Siring paman ang mga madunong nadadakop sa saindang kadunongan. Kaya daining magpaabaw-abaw sa mga tao. Huli taang gabos sa dirinindo. Si Pablo, si Apollo, si Cephas, ang kinaban, ang kagadanan, asin ang ngunyan, asin ang maabot. Gabos sa dirinindo. Alagad kamo sa diri ni Kristo. Asin si Kristo sa diri nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kinakaipuhan na doogon yato ang karatan sa paagi nin pagkamuot. Iyo ini ang mensahe kan Ebanghelyo. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo, sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa saya mga disipulos, itinukdo sa indo na iniantugon, mata sa mata, ngipon sa ngipon. Ngunyan sinasabi ko sa indo, day makiiwal sa nagpapakaraot sa indo. Kung sampalingon ka sa tong pisngi, ipasampaling mo man ang ibong na pisngi. Ang buot makiiwal sa imo,
asin ko ahon an sa imong gubing. Itao mo sa iya sagkod an sa imong alikboy. An minapirit sa imo na maglakaw, 2 kilometro. Ibahan mo sagkod sa 2 kilometro. Tawan mo ang naghahagad sa imo. Asinday mo pagtalikdan ang buot na mag-utang sa imo. Itinukdo sa indo na iniantugon. Kamutan mo an sa imong kapwa. Asin kaungisan mo an sa imong kaiwal. Ngunyan, sinasabi ko sa indo, kamutan indo an sa indo mga kaiwal. Asin ipamibi ang nagpapasakit sa indo. Tanganing magin mga aki nin sa indong ama sa langit na nagpapasaldang kanal daw sa maraot, asin marahay, asin pinapauranan ang mga matanos, asin bakong matanos. Kung kamo namumuot sana sa mga namumuot sa indo, anong balos ang maninigo para sa indo? Bako daw, naginigibo man iyan, kan mga parasingilin buwis. Kung kamo nagpapahiling nin marahay na buot sa sadiring tao sana, anong ginigibo nindo na lain sa iba? Bako daw, naginigibo man iyan kan mga pagano? Kaya, magpa kamarahayon kamo, huli tamarahayon ang sa indong ama sa langit. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po para sa homilya. Saro sa pinakamagayon na bagay sa kinaban, iyo ang pagkamuot. Uyon po kamo kay ni? Uyon kamo? Saro yan sa magayon na bagay sa kinaban. Mao makita ninhuli sa pagkamuot. Ang mga babasahon niya tuon yan, kung hilingon ta, sasaro sana ang tema, manungod sa pagkamuot. Ang salmo responsoryal, ang simbag, nagpapagirumdum sa to na kamutan ang Diyos. Ninhuli ta siya marahayon asin may herakon. Ani kaduwang babasahon, nagpapagirumdum sa sato na kita templo kan Espiritu Santo. Ang satuyang hawak istaran kan mahal na Diyos. Kaya kamutan ang sadiri. Kamutan ang hawak bilang templo kan mahal na Diyos. Asin ang enot na babasahon sa libro ni Levitico, nagpapagirumdum sa satuya na kamutan ang kapwa. Ang satuyang mga tugang, ang satuyang mga sadiring tao, ang satong mga kanatan. Asin ang ebanghelyo, ang pagirumdum, kamutan ang gabos. Pasil na kamutan ang Diyos, kaya nga niyaong kita digdita, padangan ta ang Diyos. Ninhuli ta siya ang kaglalang, iyo ang nagtatao sa satuya, yaong kita nagpapasalamat, ngunyan, ninhuli ta padangat. Kita ang Diyos, ninhuli ta padangat man kita. Pasil kamutan ang sadiri. Hilingon po indo ang mga itsura nindo. Makatain nindo. Magagayo na no po. Nagkarigos ka mo. Siyempre ta padangat ang sadiri. Dahil pinapabayaan ang sadiri. Pag sadiri, love. Iyan. Ano po? Kung dahil mo lamang sa diri mo, dahil ka mahugay, dahil ka mapabulog, dahil ka mapagayon, dahil mo man padangan. Pasil na kamutan ng kapwa. Ang sa diring tao. Mga magurang ta, nagpapakakan sa tuya, mga akita na magalang, padangat tayan. Maski ang mga aki, pakulan mo yan, mga pirang aldaw kayo, lingaw na yan, taina niya ang nagpakol sa iya. Kung nakaagi lang na si Mana, may nahiling akong mag-ina, tigparapakulan sa iyang aki. Tapos si aki niya,
ang uli dapat half day man lang. Tapos na dapat ang klase alas 12. Pero si Aki, pakauli, nagpara mall. Grade 7 pa sana. As in, mga 13 years old. Nag-uli sa inda, alas 9 ng Banggi. Sabi niya, Valentine's man. Kaya nagparalakaw-lakaw sa mall. Tigparapakulan kang sa iyang ina. Sa huna kumahin na nakitang Aki, nadain na titiinunan sa iyang ina. Pero mga pirang aldaw lang, magayon na naman si iribahan kan mag-ina. Maski nag-aaranggutan, nagkakawararaan ng pasensya, pero basta sa diring tao, basta ka pamilya, pasil kamutan. Kumbinsido po kamo kayan? Kumbinsido kamo? Kamo nag-iinanakit man kamo kay Mama Nindo? Pero nahali lang, naagi lang. Dikit na lambing, nawawara na. Maski mga mag-arago man na po, iriwal-iwal, dematirinuhan, pero nalipas lang. Maski sa mga communitista, sa mga madre, sa mga seminarista, mga padi, guwaman siguro dikit na de pagkairintindihan, nag-aargumento, pero nalipas lang. Ang pinakadipisil, kamutan, ang kaiwal. Pero, sabi sa tuyang ebanghelyo, kamutan ang gabos. Kamutan maski ang kaiwal. Pag sinampaling ka ngayon sa tuong lalawgon, itao mo pa ang sa imong ibong. Hindi kibuhunin do yan. Para sa mga Hudiyo, pag sinampaling ka, nagamit ini, pag sinampaling baga sa tuong pisngi, ang matama, ini, ano po, arog ka yan. Pag sa wala, pag igdi po ano, pag igdi, ini ang isasampaling. Pag ini ang ginamit, para sa mga Hudiyo, dubling insulto yan. Dubling insulto. Dubli na nga ning ininsulto, pero ang tugon kang kagurangnan, itao pa ang ibong nalalawgon. Mga tugang, ang tugon pang kagurangnan, kamutan ang kaiwal. Ang katukdoan kay ito, panahon, 4 na beses lang sa pagpapatawad. Pero ano ang tukdo kan sa tuyang kagurangnan? Mayong katapusan na pagpapatawad. Ano daw kung 4 na beses lang sa satuyang pamilya, sa satuyang komunidad, hanggang dyan na lang, pagkatapos kayan, mayo na, terinohan. Putol na ang relasyon. Kaya ang tugon kan sa tuyang kagurangnan, mayong katapusan na pagpapatawad sa lambang saro na nakakagibo nin maraot sa sato. Ang batas kay ito, itong inaabot ng batas nin patas. Batas na patas. Law of damage and equivalent. Kung ano ang damage na ginibo mo, kung ika nakagibo ning maraot na bagay, iyo man dapat ang ibabayad mong damage. Kaya sabi, mata sa mata. Naggadan ka, dapat ang karibay kayan sa pamilya, kagadanan. Kagadanan. Tanganing matapos itong inaapod na vendetta. Itong pagkatapos magadan, nganing ngayong patas lang, pag may ginadan, gadan man na sarong tao, tapos na dyan. Iyan ang batas kay itong panahon. Batas na patas. Kung ano ang damage na ginibo kan sa imong krimen, kan sa imong maraot na gibo, iyo man dapat ang balos kaiyan. Pero anong sabi kang kagurangnan? Magpatawad, tanganing matapos na dyan ang trahedya. Tanganing magtapos na ang karatan. Ninhulit ang saro pang karatan, ang saro pang maraot na gibo,
daiyan makakatama kan sala. Ang sarong sala dapat ipundo. Bako kan saro pang sala, bako kan saro pang krimen, bako kan saro pang kasalan, kundi tapuson ning karahayan, tapuson nin pagkamoon. Mga tugang, iyo ini ang ipinapagirumdum sa satuya ngunya na Domingo. Kamutan ang gabos. Asin, paano ta kay puhantang mamuot sa gabos? Ang tanda kan tunay na kabanalan, iyo ang pagkamuot. Pagkamuot sa Diyos, sa sadiri, sa kapwa, sa tuyang mga kapamilya, mga amigo, asin mga amiga, asin si mga taong nagigibo sa tuya nin mga maraot, nagpapakulog kan sa tuyang buot. Sa Ebanghelyo, sinasabi, ang tataramo na ini, magpakamarahayon kamo, huli tamarahayon ang sa indong Ama sa langit. Kung sa Ingles, be perfect as your heavenly Father is perfect. Dipisilon ang tataramo na perpekto. Saro lang ang bisto kong perpekto. Sabi ko sa Indo, ito wagang taga-Kanaaman. Ang pangaran niya, perfecto. Saro lang siya lang arang kong perfecto. Pero kita mga tao, dipisil kitang maging perfecto. Pero anong buot sabihin kang tataramon na perfecto? Hali sa tataramon na Griego, teleios. Ano ang buot sabihin kang tataramon na perfecto? Ang tataramon na perfecto, kung hilingon ta sa mahal na Diyos, i-aplikar ta sa mahal na Diyos. Gabos ng mga tao, tinatawan niya ng karahayan. Maraot o marahay. Gusto tang maging arog sa mahal na Diyos, arogon ta ang sa iyang pagkamarahayon, maski duman sa mga taong maraot ang gibo sa satuya. Ang tataramo na perpekto, kung i-apply sa tao, para sa mga Griego, ang sarong tao, kung siya soltero, dahil niya pa naabot ang sa iyang pagiging perpekto. Pero pag naabot niya ito ang pagiging adulto, perpekto na siya. Pag naabot kan sarong tao ang kapanuan, kung paano siya nilalang, mga tugang siya perpekto. Nilalang kita kan mahal na Diyos para sa pagkamuot. Iyan ang satuyang katungdan sa kinaban. Magin araw sa mahal na Diyos. Perpekto kita. Pag naabuta ang dahilan kung taano ta nilalang kita kan mahal na Diyos. Perpekto kita kung kita nagmamangno, nag-aataman, nagpapadangat tao. Nagiging tunay na tao kita pag naabuta ang katuyuhan kan sa tuyang pagiging tao. Ang katuyuhan kang paglalang sa satuya kan mahal na Diyos. Kaugmahan asin pagkamuot. So tandaan ta po, nilalang kita para sa kaugmahan asin pagkamuot. Pag naabuta ang katuyuhan na iyan, kita nagiging perpekto sa atubangan kan mahal na Diyos. Mga tugang, maging arog kita sa mahal na Diyos. Kung maging arog sa mahal na Diyos, mayong iba, kundi mamuot, asin mamuot sa gabos. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan. Kaglalang, Langit asin daga. Asin ki Heso Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo,
namunda ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mga tugang, ibamibita ang bilog na simbahan. Ang mga namamayo sa banwaan, ang mga dukha, nagtitios, inaapi, mga daing trabaho, asin ang gabos na uyas sa misang ini. Ang satuyang simbag, kagurangnan, hinanyuga ang samuyang pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samuyang pamibi. An Santo Papa, mga obispo asin kapadean, tanganing an marahay na bareta, ikarukyaw sa gabos na rona ngin banwaan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samuyang pamibi. An mga namamayon nin banwaan, tanganing sa saindang nasasakopan, mahiling an saindang pagreparo kan mga kinakaipuhan sa aral daw na pagkabuhay, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samuyang pamibi. Ang mga pinapasakitan, inaapi, nasa bilanggoan, daing hanap buhay, nagtitios sa mga material na pangangaipo, tanganing daisinda mahali anin paglaom, sa pagkamuot asin pagkaherak nin Diyos, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samuyang pamibi. Ang gabos na uyas sa misang ini, tanganing ang pagkamuot asin pagtubod, magdanay sa sainda, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samuyang pamibi. Kagurangnan, itinao mo sa mo ang sa imong aki, sa pagtukdo sa mo kung paano kami maging Kristiyano. Tabangi kami makasunod sa katukdoan ni Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Matukaw ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po. Magpamibi ka mga tugang tanganan sa ko sinansendong atang, makumanlugod ka Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan,
ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, sa pagdulot mi kining atang, masambami ka sa Espiritu asin katotoohan, an atang na ini, makatabang lugod sa samuyang kaligtasan, ininahagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo, kami na ubuhay, nagihiro asin uya, asin hinimo mo sa hawak na ini, bakosan na nakakamati kami araw-aldaw, kan mga bunga, kan sa imong kabuotan, kundi may mga panuga na ngani kami, kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga tinagba kan Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan. Naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kay bakan gabos na Angheles, nag-oomaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Maluhod po. Kagurangnan ika ng gadan banal, burabonin gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, nanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kaini, tayni iyon sa kuyang hawak, na idadolot para sa indo. Siring man pagkapamagi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kaini. Tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipa na papabulosan, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini, pag-ibuhon indo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom, kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo, asin ay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakob sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, giramduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay, na daing kasagkoran, mag-oomaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kay Ibania, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magiddanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo.
Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nawabuhay ang sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapasendo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Maluhod po. Uyang kordero kan Diyos, uyang nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, tabangi kaming mabuhay sa pagkamuot na sa mong pinipintakasi sa Eukaristiyang ini. Tanganing makamtan niya mo ang kapanoang kaiyan sa atubang mo. Ininahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po para sa pasasalamat asin anunsyo. Pasalamatan niya to ang satong celebrante, si Reverendo Padre Jerome Pelagio. Ang satuyang mass sponsors, Mr. and Mrs. Absalon Abio and Family, asin ang choir, CRC Youth Choir. Ang akolito, ang mga nagbasa, asin ministro laiko, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba, asin sa Indo Gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini, salamat po sa Indo. Pasalamatan man po niyato ang management and staff kan PBN TV5 asin Converge sa padagos na pag-aire kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 ni Domingong aga sa PBN TV5 asin Converge Channel 10. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Imbitado po ang kabos sa ginigibong prayer meeting kada Huwebes alas 6:30 sagkod alas 8:30 nin Banggi, digdi po sa CRC Center, kataid lang kan residensya kan satong Arsobispo kan Cáceres. Matintog po para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, ang Ama, asin ang Naaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos sa kalikasan, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos sa Ama niya mo sa langit,
nagsusupay an sa imong pagkamot sa mo. Minhuli sa pagkamot na iyan, nilalang mo kami, ipinadaramon sa imong bugtong na aki, pinatawad, asin iniligtas mo kami. Kami man na nilalang mo para sa pagkamot, mabuhay sa pagkamot, naghahagad kaming tawad sa mga kasalanan na samuyang naginibo, tumang sa samuyang kapwa. Naghahagad kaming tabang, nakamutan mi, ang nagpakulog kan samuyang mga buon. Mga taong nagkulang sa samuya. Sa pagtiripo na ini, hinahagad mi, nabulungon mo ang samuyang kalag, napano ning kasalan. Dutan mo ang samuyang puso, napano nin mga hinanakid asin kaanggotan. Magin bukas ngiraray ang puso na ini. Lalong-lalo na duman sa mga bakong maninigo. Maako misinda. Siring kan pag-ako mo sa kabos ng mga tao. Paiwasan sa muyang pagsabot, ang sa muyang pagkamot sa lambang saro. Ang samuyang pagkamot, makadaraning kaumayan, lalong-lalo na duman sa mga naghihelang, ninhuli man sa sindang mga kasalan, asin mga karatan. Ang gabos na ini, kagurangnan, hinahagad niya mo, sa tabang ni Ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Amen.